Kebon kosong, hutan belantara tempat tinggalnya. Ngerarong, ngerampok, perkosa anak orang, pacet punya pekerjaannya. Temuin kawan lamanya, teringangin badan sebagaimana mestinya. Temui kawan tuanya di rumah tangganya. Nih yang namanya si Kiram, dibilang manusia nggak punya pikiran. Rabok begal ini manusianya. Baik, sebelum si Kiram tunggu pengabaran bagaimana kawannya, pantas si Kiram pukul lagi tindak bumi pada mestinya. pengabaran bagaimana kawannya. Kiranya ini rumah saudara buah saya. Tahu sikiran? Bang, saya bang, Pacet. Sial lu Pacet. Lu tahu yang namanya sikiran? Hah? Nggak pakai ngomong, matiin dulu baru dia ngomong. Gimana kabar abang? Gua mau tanya sama lu. Bagaimana lu gambaran lu? Perintah yang gua suruh. Bagol. Bagol. Ya. Tugas abang udah saya telusurin. Bagus. Naik gunung, turun gunung. Udah lu telusurin. Ketemu rumahnya si Bagol. Udah lu indik-indik. Ya udah jadi orang kaya. Apa? Mobilnya banyak. Rumahnya tingkat tinggi. Oh. Punya bini anaknya perawan. Bodoh. Sekarang si Bagol udah jadi orang senang. Dulu ngerampok sama gua. Sekarang dia bawa kabur tubuh anda, dia senang-senang, kurang ajar. Pacet. Ya saya. Ini hari sehubung lu udah tahu di mana rumahnya. Jangan pakai mama. Ini malam juga kita berangkat ke rumah si Bagol. Gua ikut abang. Gua yang kagak tahu rumahnya lu, gua di depan bagaimana? Ayo. Kita. Lu berangkat duluan, gue intilin dari belakang. Ayo. Berangkat lo. Berangkat. Mari. Gua tabokin ganteng lo. Jalan. Kenalin gua Rojali, orangnya manis, matanya jeli. Musuh nggak pernah gua cari, depan mata pantang Rojali buat lari. Sebelum berangkat biasa ke Juragan Marsat. Ini hari Rojali pengen renggangin tangan sekejadian. Kiranya cukup sekian. Tugas menanti Rojali berangkat ke dengan Masan. Musik. Tentang gua ngamat bagi musik. Ya, ilah ayo lo berdua. Jangan ini punggel, terusin. Terusin. Pinggang gua sakit. Belum. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cakep. Kalau yang apa namanya jawab, kalau kata Ustadz masuk surga. Kalau yang nanggung jawabnya di pintu doang. Saya kerja di rumah Juragan Marsan udah 30 tahun. Lumayan. Begini mulu, kagak kaya-kaya pembantu mulu. Hah? Alhamdulillah ini orang susah betah mulu. Saya mah kalau bukan lantaran anaknya cakep, saya sudi amat saya kerja di sini. Iya. Cakep anaknya mah lumayan dah, apalagi bininya. Kadang-kadang suka main mata. Oh, main mata teman-teman. Mata kucing dicolok-colok. Saya mah kalau kagak kuat iman tahu dah. Oh, terjadi. Hah? Terjadi hal-hal. Hal-hal yang tidak mungkin. Oh, namanya sama si ibu. Hah? Sama si ibu. Sama si ibu. Iya, kadang-kadang gue suka juga kelupaan juga. Oh, kelupaan namanya lirik-lirikan? Iya, yang ngilik-ngetan gue ngulon nggak ketemu. Iya. Cuman gimana lagi ya? Yang namanya kita tugas jadi pembantu. Iya. Hah? 30 tahun gua kata. Pantes. Pantesnya apa? Masih miskin aja. Ya kalau gua kaya gua mau jadi juragan. Oh, juragan orang kaya. Juragan anu susah. Bukan orang susah, ngumpulin orang susah gua. Iya. Bagus banget. Dah. Ini hari penter. Iya. Penter. Hah? Ah, lu bener aja lu kata gelap, kata lampu masih banyak banget begini, lampu pada nyorot. Lu. Ini bukan malam. Siang. Ah, siang ini mah. Ah. Malam apa siang sih? Siang. Siang ini mah malam. Ah, malam siang ini mah. Malam siang. Neng sini, Neng. Ini malam apa siang? Siang. Hah? Katanya apa? Yang jawabnya bingung. Apa? Si malam si. Simal. Simak si malam siman siman. Lu pecah. Gedean dikit gua ajak main lenong lu. Alhamdulillah dari pagi acara beruntun. Cakep banget disusun sama panitia. Ada tokoh-tokoh persilatan. Ada Pak Wali tadi. Ada wali murid juga pada datang kemari. Iya. Wali kota. Wali kota datang tadi juga. Terus Bapak Edi Nalapraya. Iya, dia mah di mana aja kalau yang namanya budaya silat pasti paling dulu di depan. Masih datang nih, Mas. Datang dia mah. Iya. Support ya? Hah? Support. Iya, support. Hah? Support bukan? Support. Hah? Support. Ya yang kayak gitu. Bisa. Ya gua nggak tapi bisa ngomong support begitu. Ya, pikir sekolah dibuka. Ya sekolah gua juga kagak. Ya alhamdulillah gua sekarang mah ini bisa di kampung gua ada yang namanya kampung silat. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Jadi orang tahu bahwa di kampung ini emang ada yang namanya budaya silat beksi. Budaya Betawi. Budaya Betawi. Jadi orang pada tahu ya. Jadi orang pada tahu gara-gara. Hah? Jadi orang pada tahu kalau situ pembantu. Ngapa lagi nyempong ke situ? Ngomongin apa sih? Situ kan ngasih tahu. Gua kan ngasih tahu nih. Situ kagak tahu, saya ngasih tahu. Ya kan begini nih. Kagak tahu kan? Hah? Situ kagak tahu. Nggak tahu gua. Saya yang ngasih tahu. Lalu yang udah kasih Situ tahu. tahu nggak? Gua dengerin. Situ tahu nggak? Lu ngomong lagi gua bagel. Hah, elah. Darah pendek nih mah. Emosi aja gua bawaannya. Hah. Iya. Pantes lahirnya bulan mulut. Kalau bulan mulut, kenapa? Itu marah mulu. Oh, kalau bulan mulut marah mulu karena banyak mulut. Ya. Bisa aja lo kalau ngomong. Ah, bentaran lagi ya yang namanya juragan, caranya kita mah ya kan ya, yang namanya ada bazar kita tok. Lu jangan kerja mulu nih, duit nih 40.000, lu belanjain apa ke sono, cilok ke apa ke, jangan di rumah mulu ini mah boro-boro. Saya minta beliin bodrek aja dipotong gaji saya. Bagi-bagi atuh, kalau bagi tikus di cilok bagi-bagi pajak ini. Duit pajak berapa duit? Gue membangun kontrakan aja nggak kelar-kelar. Kontrakan rumah. Ayam. Hai, iya bagus aja. Tadi gua kata bininya rada-rada sama gua senyum-senyum, jadi ngilangin gua stres. Ciri-ciri pandang ya. Iya. Iya. Ya. Kenapa lu kata? Hah? Bininya ngapa tadi? Kenapa bang? Lalu tadi kata bininya kenapa? Iya, nyonya maksudnya. Ya ngapa gua? Permisi bang. Ya boleh. Bang. Apaan bang? Handphone saya jatuh. Ya, ada bang. Ya, abang numpang lewat aja dah. Buset. Gua kalau tahu ada kayak gitu gua kantongin, gua bawa ke tukang loa. Mantap. Ya. Lu tadi kata apa? Ya tadi saya bilang sama permisa nih bahwa juragan saya orangnya dermawan. Bener begitu? Iya. Bener. Lah, dia pada kata bohong. Dia mah orang pada sirik Lah, gua ya. tadi denger lu jelek-jelekin gua. Katanya nyonya galak tadi. Gua kan? Tuh. Ya Allah mantok. Gua tanya. Apa? Lu kerja di sini udah berapa lama? 30 tahun ya. Lah, lu tahu kan ya? Lah, iya. Lah, lu mah harus bersyukur tinggal di rumah gua. Lah syukur ya. Lah lu bisa tidur enak. Lah makan nasi gua kagak hitung, mantok. Gila kan nasi dihitung. Lah iya, gua mah kagak perhitungan. Udah gitu, kalau lebaran lu, lah gua ajak ke mall. Ngapa? Lah gua, lu disuruh nunjuk no. Nunjuk doang. Tinggal nunjuk-nunjuk lu tuh. Tuh, siapa yang ngomong? Oh ya. Lah bener ya? Iya benar, saya saksinya ya. Lah beneran, disuruh nunjuk saya mah baik banget. Dulu. Iya, si Manto emang bohong katanya. Juragan pelit, nyonya pelit katanya. Ya Allah lah, ya Allah. Katanya seumur-umur gaji 30 tahun kagak pernah naik. Nah, tuh Pak. Emang pembantu durhaka lu, Bang. Jangan dengerin omongan tetangga. Katanya nyonya pengen ditaikin sama Manto. Astagfirullahaladzim. Laginya kan saya mah nggak ngomong masalah saya mau naikin nyonya. Ngapain lu? Karena saya meminta ditaikin gaji saya. Itu juga kalau nyonya kelupaan. Gitu. Lah, mantok. Lah, kalau lu kerjanya bener, gua juga taikin. Segalanya. Lah lu, piring kata pecah di sono pecahin. Lah, piring gua habis. Jualan supaya juragan mati katanya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Janda katanya. Bener emang tadi saya bilang. Ini saksinya nih, ini masih hidup nih saksinya. Oh, gua bilang jual gang lu. Dulu panitia masih komplit nggak di sini? Saya mau minjem bendok. Emang, Masya Allah, bener banget punya pembantu kayak gini. Saya mau minjem bendok. Kali tukang bahar punya bendok, saya pinjem. Apa? Mbagel tukang gendang. Buset. Dengerin, dengerin. Lu nyerocos bae lu. Dengerin, Manto. Ya. Lu mau pembantu di sini, Lah, kerjanya iya, lah ya. nggak bersih-bersih. Lu kalau jangan ngomong, ngoceh mulu. Tadi gua denger, laki gua dikata-katain sama lu, dijelek-jelekin sama lu. Lah lu ketawa sendiri. Apa? Lah laki gua memang udah jelek. Ya boleh jelek sih, kata jelek atau boleh. Iya. Lagi emang apa sih Nya? Lagi pagi-pagi ngomel mulu ngapa emang? Lah gua gedek banget. Manto, masa kemarin ya, gua didatengin sama orang. Iya, bagus dateng dulu kalau mau Lu kunyuk. Lu kan tahu gua orang kaya ya? Paham? Iya. Nih, nyonya Jaja, kenapa ya? Lu panci katanya belum lunas. Lah, Lu pancing, lu kan orang kaya. Utang pancing masa. Ah, kagak demen banget gua mah. Dengerin tuh. Apa? Dengerin tuh majikan lu. Iya emang kan. Lu. Mantap. Orang kaya tuh. Dengerin. Ya. Dah, ngomong-ngomong nih dah. Laki gua mana ini? Lah kalau laki aja pembantu kalau selingkuh selingkuh aja ngapa? Sedeh. Laki gua dijelek-jelekin selingkuh juga. Heh, dengerin. Iya. Ade. Udah mulai enggak. Iya. Seh, mau kemana itu? Udah cantik bener. Waduh. Mau kemana? Lah kagak tahu ayo mau kemana. Dikit Mau lagi kemana nih. Dikit lagi. Lestiano nya. Gaya-gayaan lo, Neng, Lestiano lah. Cakep gak gua? Lumayan. Gue dikali tanyain. Lumayan. Maksudnya cakep banget gitu, Neng. Sini nya. Saya suruh dekat. Lu tahu agak Lestiano? Kadang Enggak lu tuh. Gua mau Lestiano. Ya, elah Lestiano mah jangan jauh-jauh. Sama lu gitu Lestiano. Musola aja ada. Musola. Musola. Iya. Lu tahu kagak piano? Tahu yang pijat-pijat begitu Iya, kan? yang begini nih. Iya. Mantu gua mau les hari ini. Gua kagak ngerti Lestiano pastinya gua. Ngapa? Lah, ini kedua ini. Lah, panjang-panjang banget ya. Dia ngapain sih, Nya? Mantap. Dengerin tuh anak gua mah lesnya piano. Ya, saya tahu makanya. Emang jauh kagak Neng dari rumah lesnya? Ya lumayan dah, kudu naik mobil gua mah toh. Ya. Ngesot nggak sampai? Ya enggak lah. Ya bujuk deh anak gua suruh ngesot. Lah anak gua mah nanti lecet. Ya lu manto ya. Anak gua tadi tuh begini. Ya saya tahu jalannya makin naik mobil, saya juga paham. Kalau mobil saya udah guyangin. Terus lu mau ngapain? Udah saya guyangin, saya kalau tinggal mau pakai tinggal pakai gitu maksudnya. Udah nya, dia ngoceh mulu. Udah. Ya mending lu jalan aja deh ya. Lu telat ya, hati-hati ya. Dengerin. Iya. Jangan keluyuran, jangan ngayap-ngayap ya. Ya main bentaran dikitnya. Jadi lama-lama saya mau nganterin dulu ya. Ya jangan. Jangan lu. Butra, kerjaan lu di belakang masih banyak. Kalau ngajak dia malu, tadi tanya itu siapa? Iya, jangan Neng. Ya, kalau kagak mau dianterin. Yaudah nya. Balik Yaudah, ya, hati-hati ya Neng ya. Ya, pokoknya jangan keluyuran. Kalau udah jauh banget nggak dilirik-lirikan ya. Nah, lihat tuh anak perawan gua. Udah cakep bener kok. Lalu kan tahu ya dulu ya. Waktu kecil bagaimana ya tuh ya. Jadi bagaimana ini? Apa curhatan kau ngurusin kerjaan saya? Gimana? Lah, lu yang mau ngurusin kerjaan lu. No, lihat gua lihat no. Piring di belakang masih kececeran. Udah pada embak-embakan. Udah tolong. Saya suruh. Lah iya, masa gua yang nyuci. Deh pembantu. Kerjaan aja. Manto ya. Pusing gua mah punya pembantu kayak gitu. Lah orang dikata ya, dia udah kerja lama. Gua kagak anggap kagak pembantu dah. Gua anggap udah kayak jongos gua. Sebel banget dah. Lagi ngapa? Lah bagaimana gua kagak sebel bang? Si Manto. Manto. Iya, jadi kenapa dari tadi? Lah. Lah beneran bang, abang dikata jelek. Lah padahal emang abang jelek ya bang ya? Emang? Kalau jelek jangan diceritain sama Manto. Dia juga udah tahu gue jelek. Ya emang bang. Lah kan tapi ayah mah kagak seneng bang. Masa laki ayah udah bikin jelek, dikatain jelek. Ya lo. Iya. Asal lu tahu, Manto emang orangnya begitu. Tapi dia orangnya jujur. Iya, lu tahu. Cari orang di zaman sekarang seperti dia susah. Ya, emang juga dah. Tapi lu mah belain pembantu kesayangan lu mulu dah. Padahal udah bela-belain dulu. Bukan ngebelain. Sekarang di mana orang yang jujur kayak dia? Lah iya emang. Lu cari juga kagak ada, susah sekarang mah. Ya lo. Ya. Gua mau pergi ke Bekasi. Mau ngapain bang? Ya, ada urusan dikit. Kita pulang bawa duit bang? Iya pasti pulang bawa duit. Dah, kagak ngapa dah. Pergi yang lama ya bang ya. Aku sih. Lah iya kalau bawa duit yang banyak mah kagak ngapa. Lamanya ngapa ini? Gue disuruh pergi yang lama. Ya, kagak ngapa-ngapa. Kalau kagak ada abang kan, ayo bisa ke mall, nggak bisa jalan-jalan. Emang kurang duit? Lah kagak bang. Enggak kan? Kagak. Waalaikumsalam. Ada Agus. Centeng nih, kebetulan. Teng. Gue mau berangkat ke Bekasi. Silakan mau berangkat. Berangkat ke Bekasi. Hari ini lu jagain rumah gua. Iya. Siapapun yang masuk rumah gua, jangan kasih masuk. Tenang juragan, aman di sini mah. Aman. Ya gua percaya sama lu. Ya udah bang, abang berangkat deh ya. Nah, mau bantuin si Manto, kasihan sendirian. Yaudah gua berangkat ya. Iya, hati-hati bang ya. Jangan lupa bang. Apa sih? Lihat kanan kiri, salah ya? Ya Allah. Lihat kanan kiri ya bang ya. Iya. Iya iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang ini rumah jadi tanggung jawab gua penuh. Kerjaan banyak. Jangan kata orang masuk kemari. Semut datang kemari, gua tanya dia mau ngapain. Udah gua ke belakang kalau begitu. Ini di depan pabrik persis. Lagi duduk. Sendiri sepi juga ya. Ya deh. Pai. Cewek. Tanya ya. Ih, jangan deket-deket. Nama siapa namanya? Kepo lu. Namanya Kepo. Namanya Kepo. Hei. Kebetulan. Lu orang kampung sini? Iya. Jawab biar benar. Iya bang. Kagak salah. Gua mau tanya sama lu. Iya. Jawab biar jujur. Iya bang. Daripada gua apa-apain lu. Jangan bang. Jangan. Lu kenal sama namanya Bagol? Nggak kenal bang. Saya kenal namanya Bang Hari. Hah? Siapa? Bang Hari. Oh, Bang Hari mana? Bang Hari? Iya. Yang rumahnya di Patukan atas. Sebelah mana? Sebelah kiri. Sebelah kanan apa? Itu rumahnya? Kuburan. Setan. Sebelah mana rumahnya? Kirinya, tuh tukang atas. Lu benar kagak tahu yang namanya Bagol? Nggak tahu bang, beneran. Lu nggak tahu kampung sini. Nggak tahu bang. Sini lu. Lu kagak salah. Kabur. Gara-gara lu. Apa? Ini hari lu tahu kagak rumahnya? Rakat saya tahu. Jalan duluan, ayo. Ngapa jadi gua duluan lu yang tahu? Rakat. Iya. Terus ketemu orang dua serem-serem banget. Serem. Heeh. Terus diapain lu? Dia nanya, Bang. Iya. Lu kenal nggak yang namanya Bagol? Bagol. Heeh. Terus lu bilang apa? Nggak kenal. Ya emang kagak ada namanya Bagol. Ya, emang lu tahu? Emang kagak ada nama Bagol. Udah orangnya serem banget, Bang. Hitam, dekil lagi, Bang. Bentar. Bahaya, Bang. Bentar saya bilangin. Dan. Ya. Apa? Ono anak pulang nanyain. Siapa? Ono anak. Bang. Ya. Sini deh, Bang. Ya, ini kagak nyala. Hah? Nyala. Nyala. Ayo. Nyala, Bang. Apa? Ini, Bang. Tadi kan Asa habis pulang tuh, mau Ya. pulang ke rumah. Pulang ke rumah. Tadi ada cowok dua jelek banget, serem. Ya, seremnya kenapa? Tadi Asa ditanyain, Mbak. Tanya kenapa? Lu kenal sama namanya Bagol? Gitu. Bapak tahu gak? Gimana, Pak? Apa kan? Hah? Sa. Sekarang begini. Nya lu kan pergi. Sekarang juga lu nyusul nya lu. Iya, Pak. Ke rumah neneknya. Dia nginep. Takut ngapa-ngapa. Iya, Pak. Sekarang lu ditemenin Manto buat nyusul juragan. Oh, saya nganterin juragan. Ya, anterin. Jemput. Jemput. Iya. Di rumah punyanya. Punyanya. Oh, gitu. Jadi berangkat juga hari. Sekarang. Sekarang. Iya. Tunggu. Centeng mana? Lah pokoknya di belakang. Teng. Oh. Manto sama Asa mau jemput juragan perempuan. Oh, gitu kan ya? Ya. Hari ini berangkat. Jadi saya jaga rumah. Hari ini juga siapapun yang masuk ke rumah gua jangan dikasih. Silakan, beres. Siapapun nggak bakal masuk ke rumah. Ya. Kalau gitu saya nggak lama-lama nih, saya berangkat ya. Berangkat. Ayo. Ayo. Ya, Pak. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Ya. Begitu kan, jadi jaga di rumah benar-benar tenang aja dan bukan. Pokoknya hari ini siapapun orangnya yang nanyain mau bertamu ke rumah gua jangan dikasih. Tenang kan? Gua istirahat dulu. Siap. Tenang aja kan. Ada apa juga kan ya? Kayaknya agak aneh dia karena cemas begitu. Ah, yang penting gue mau jagain rumah aja dah. Macet, mana rumahnya? Nah, nyampe ini dia. Mana? Ini udah persis rumahnya yang saya intai udah ribuan tahun. Mana? Ribuan tahun. Kan lagi rame banget, gerbang gerabang ada. Ini udah rumahnya si Bagol. Yakin udah rumah si Bagol? 5 tahun saya intai ini dia rumahnya. Oh. Benar. Ada apa nih, Bang? Bagol, mana Bagol? Siapa, Bang? Bagol, gua tanya keluarin Bagol. Kagak ada rumah Bagol, Bang, di sini. Kagak ada rumah Bagol di sini, Bang. Gua tanya yang namanya Bagol suruh keluar. Bang, di sini di rumah ini kagak ada namanya Bagol, Bang. Waduh. Kagak ada namanya Bagol. Bener lu. Bener, Bang. Di sini ya. Sekali lagi gua tanya, Bagol, mana Bagol? Di sini kagak ada nama Bagol, Bang. Kagak ada, abang salah alamat, abang mungkin di luar kali. Lu kagak salah, Cek. Bener ini rumahnya. Kagak ada, Bang, nama Bagol. Lu jangan bohong sama gua lu. Abang salah alamat, baik abang keluar aja lah. Gua cuma salah alamat begitu. Lu keras sama gua. Bukan begitu Bang, di sini yang ada juga ada namanya Bang Marsan, bukan Bagol. Jadi abang salah alamat. Udah abang keluar aja. Keluar, saya mau jagain rumah ini sana. Macem-macem. Kagak ada Bagol Bang di sini Bang, saya bilang nih. Tanyain sama Bagol Bang. Kagak ada di sini Bagol. Cukup. Masih hidup lo. Gua masih sehat walafiat. Tenang lo. Gua yang menderita, lu yang senang-senang. Maksud lo? Lu inget dulu. Kemana lu kabur? Tenang aja. Jatah lu masih ada sama gua. Bagaimana gua mau tenang? Gua tahun-tahun lu tinggal. Tetap yang namanya jatah lu itu ada sama gua. Lu bilang jatah gua masih ada. Masih ada. Lu jangan bohong sama gua. Gua tahu otak lu. Abang jangan sembarangan juragan saya. Urusan sama juragan saya, urusan sama saya. Langkain lu saya. Silakan. Abang maunya apa? Hah? Oh, terang aja. Mau apa? Jangan tonton juragan saya. Terus lu mau apa? Maunya apa, abang? Lu kenal ini si Kiran. Lu nggak tahu siapa gua. Kagak tahu kan? Lu nandangin gua berarti cari mati sama gua. Bukan, abang kurang aja juragan saya. aturan. Ini jatah lo. Bagaimana kita makan-makan dulu? Sebelum semuanya gue udah rencanain. Ini nasi bungkus gue udah kasih racun. Ya, gua tahu akal mulus si Bagol. Dari dulu si Bagol punya cepat. Kalau dia parahin kita, suruh taruh makanannya, terus lu bengkek dari belakang, gua yang borong. Abang yang borong. Iya. Ini jatah. Bengkek, injek. Yes. Matiin. Ah, lu macam-macam lu, Pak. Ya Allah, ada apa yang begini? Ya Allah, Bang, Bang, gini saya bangunan, Bang. Ya Allah, ada abang dah ya. Udah mau jaga abang bangun, Bang ya. Kita urusin aja, kita urusin. Allah, mantul. Ya Allah, mantul siapa? Para kami kisah tiga buronan. Lebih kurangnya saya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.